Heisokudachi. Heisokudachi. Musubidachi. Hachichidachi. Kokusundachi. Nekoachidachi. Yoyindachi. This one is yoyindachi. Dukunze kubabwira ko muri Manake Burundi bagenda bakora utugenegene tugiye dutandukanye. Nshaka kwibaza ati mbega uno munsi bagomba tugirire ibiki? Twagiye, uyu ni umwe mu bagize Manake Burundi, yes. Ciao ciao. Ushobora kubaza ati ndabase turatwenga nawe, ngo nukura siporo ndakudiha. So ushobora kubaza ati bagomba badukorere ibiki? Harimwo comedy, harimwo sport, harimwo na bya bintu byose. Ntimwirirwe murambaza byinshi. So tugomba dukore siporo gatoya, n'umwe mu ba sanzwe bigisha ibijyanye na siporo nawe yaraje aba umwe mu bahurikiye muri Manake Burundi. Yes, avuze ati irimine wewe ngomba ndakwereka ingene dukora siporo. Abatabizi ntibazi izina rya kaka. Oya, ahubwo manza widondore man. Sorry chef, ubu mbabarire mvuze uri man, ariko ni comedy. Ego, aka kantu murabona nawe narazi kugakora neza. Aka turiko turakora bakita musubidachi. Musubidachi. Aka na kaka aka bakita uchi achichidachi. Uchi ati Achichidachi. Mu gutwenga nanjye ndirekure. Murabona yuko tutabyorosha na gatoya muri Manake. Abanyamyuga mvabwenge turi ngaha kandi dutegerezwa kubashirira ibintu tugaturira mu bisanzwe. Yes, reka duhamagare uriya mudoga ari hano, nawe yegera hano imbere ya kamera kugira ngo nawe amenye ati muri Manake Burundi n'abana nitwa basize. Come on here, banguka, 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 quick, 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 quick here. Yes, tugomba dukore siporo gatoya, twagiye. Aha rero aha tugeze ngaha naho abatabizi n'abana ntitwabasize imbere muri Manake, ntitwabasize inyuma muri Manake, kuko abana nabo barafise ico bashoboye, nibo baba bakinonotse. Iyi nayo baca bayita heisokundachi. Sokunda kisubiramwo. Heisokundachi, nico gituma muri Manake turashoboye. Ego, akaba bahije kubwira ko ari Heisokundachi. Heisokundachi. Murumva ko bimeze neza muri Manake, kandi amadepartema yose araserukirwa n'abahinga mvabwenge. Yego, reka tukagire rero tukavibingisha. Inyuma ya kamera ni Emmanuel Ndayise, ni Ndayishimiye Emmanuel wari inyuma ya kamera. Aha ibyo tugira byose aguma ya ari yeux kugira ngo hatagira na kimwe kiducika. Yes, twagiye heisokunda. Heisokundachi. Heisokunda. Like this. Aha naho duca tugira gutya, iyi duca tuyita koksundachi. Kotsunda. Aha naho twegereje gato duca tuyita nekoachindachi. Nekwachindachi. Muri Manake TV ibintu birashushe rwose, ni show. Muri Manake Burundi ibintu birashushe, ni show, ibintu birashushe, ni show. Twatanguye tuganira kare akantu gatoya cyane gaciyemwo, ariko reka tubasabe mwidondore bumve ko Manake Burundi nta n'umwe yasize inyuma. Mbe mwubaha musanzwe muri bande? Ku izina ry'iwanje nitwa Jean Bosco Niyukuri. Ndi Sensei Jean Bosco, ni umwe mu bahinga mvabwenge bari muri Afurika y'ubuseruko. Ndi umwe muri Afurika y'ubuseruko, nkagira gatatu muri Afurika yose, ni ukuvuga mu bihugu 55, ndi uwa gatatu muri ivyo bihugu byose. Yego, nabonye baje hari abantu bashobora kwibaza ati aho yayo n'amanyanga yanyu mwebwe abamenyesha amakuru n'abakomediye, hari igihe mukora ibintu mukatubesha. Mbega woshobora kubasigura neza iyo baje wambaye? Sinzi ko kameramani abikora neza, ashobora kwegera akazuminga fresh, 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 fresh ibaje kugira ngo abantu babibone ko atari ivyo uburofa. Yes, hesokunda. Hey, so good that Miss B that. Miss Bidachi, turabashimiye cyane cyane cyane. Manake Burundi TV, yes, oh. Yaje ngo.